Fish on na si Master James. Fish on mga bumbo. Alright. Fish on, dito na tayo sa dugtot spot. Sana makuha. Sana makuha, boss. Ibigay mga bumbo. Mga bumbo plat. Bukan daw. Igo. Ikan siguro na. Sana mamaw. Gaan. Batula po. Sukol daw what? Paudon. Paudon. So na mga master. So na si master. Sana maayat mga master. Aglam si mo. Ayun lang, walang ano. Walang ganso. Walang tap, gap. Patayin na lang natin to sa ano, sa stock. Kinagog dawal na ba? Okay, lubaan mo na to go. Ha? Lubaan. Dakpan na lang itong. Gamay rin siguro po na. Fish on mga master. Adyo kanhok. Adyo kanhok. Uy! Dapo-dapo. Durado. Durado. Uy, fish anak. Ha? Fish anak. Unsa man ni durado man ni? Uy, iho. Tangigi. Uy, bumbuklat. Dali ani. Pero ni. Adyo lang. Ay! Tangigi. Ako taro. Ha? Ano ba? Asa man ko? Kana. Bisawo. Litro na gud. Tangigi. Bisawo. Fish on. Tangigi mga master. Agimat jeg lang sa kalam. Fish on. King mackerel. Around 6 kilos. Ayos mga master. Walang gap yan ha, walang gap. Impas na sadang gani. Kuan be, kanang kuan, lice. Ah. Nakasiro do. Bawoy gyapon na gisulita.